Undi ni ara? Nei, nei, no ole ba, oi. Bej guri diba de, au. Ei siyot aro. Ei, oi. Da, oi, da, bekkune somare do. Bekkune do somare do, do, oi, da, do, oi. Ei, ei, da, da. Oi. Sadhu, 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 sadhu. Ei sibor danan guri paro. Te ikke olode tomar hototoku tomar ei mon manosikota, charitrik hototoku bodoli jan, siyan tomar mulyayon gora puribo. Ta tumi jodi nijore nije jodi sebabe jodi tumi upolobdhi guri no paro, bana omuk bhante ecche, somuk bhante ecche, ei ecche, se ecche, siyan do no obo. Te Changma hodai, tumi jodi lor dige huro, huro palo, subor palo, bojje bajo, hor palle goro, te seni mane adamo hure bhante thai. Te sebabe jodi ei suno jai di oi, bhante bo te huro subor no pale layo, hintu teyo palatte dok lage. Hiya, se manuchunor tar sompriktota agede. Sini sunile tar harap lagede. Te sette jibe thebo, mane senor eker ugure mane dayok dayika loi bhikkhubor eker ugure poripurok oi. Tomattun jodi gom jodi unnoti ba mui iyen no hongor bile dhonor unnoti, tenga poije unnoti siyan noi. Ekkan olode charitrik sil palon. Tomar hototoku poriborton oye. Siyan oi khetre ekkan ei bhanteunor sontusti ebong huji onde. Te dinedi huji noi, somman dine huji noi. Tomare sibakke olode ei omuk adammebo sil pala dharmik thik age. Karon se sil palele sroddha anede. Sroddha no thele se ekkan ei jagat hono bhante sromon ba hono ekkan ei sot debota porjonto no than. Te sil no palele mane. Te sette tomattun olode ei sedokken sil palebar utsaho lagibo ebong mon lagibo. Te mui bej kichu no hom, bhante un je pibak.